Les yeux vermeils de nos charmantes campagnes. Il naît de lieux de retraite où l'homme mange à l'ombre. Chaque oiseau humain fuit la rouge chaleur de son nid. Il épie les bords de l'horizon, les mirages étincelants. De contrées lointaines ou voisines, la plante s'en va pour mieux vivre. Sacrifiant ses maigres économies, il se sauve de l'asile paternel. Roulant ainsi sa richesse étriquée, l'immigré sort de son paradis infernal, puis se plonge dans un volcan étranger. L'Eldorado rêvé devient un ouragan ténébreux. Dans ce ruisseau de malheur, des pères de l'autre rive le jettent dans la gueule des loups affamés, dans les archérons funèbres. Pivotant sur cette pelouse ardente, notre cher ami boit le vin de l'amertume. Ses chers frères lui manquent, sa patrie le pleure, car il porte sur sa tête les pyramides d'Égypte. Ô vous, ô aimé, soyez fraternels, accueillez votre ami, donnez-lui du pain. Votre sublime empire l'avait charmé, et votre vaste château si tant luisant, il a cru que vous seriez des anges, et votre doux zéphyr l'emporta. Ô vous, suprême seigneur, ne rejetez pas cet homme chanceux, ne rejetez personne, nous sommes tous des frères. Si vous brûlez l'automne, vous n'aurez pas l'hiver. Tout est lié ici, le malheur et la paix, simplifiez la vie au flot des étrangers. Offrez votre ombrage aux réfugiés de guerre, donnez un peu de pain aux orphelins qui rentrent. Le ciel donne sa rosée aux champs du nord, du sud. Offrez l'hospitalité sans mesurer le poids. Recevez l'étranger qui frappe vos fenêtres. Donnez-lui à manger, Dieu nourrira votre être. Les roses sont brillantes et dorment sur des gazons. Les tapis noirs salis par les vastes rayons. Dans le sol, la glycine pourra pousser. Sans toi, cette voisine ne pourra émerger. Toi, notre parasol, ô bel homme sacré. Sois l'appui, la boussole qui chérit notre été. C'est la guerre qui chassa ces vagues de jouvence. Les mondes capricieux qui broutent en silence le climat de vos yeux. Rebâtissez la terre, mal bâtie. Seigneur, supprimez les épines des lois séparées. Les frontières, les couleurs, les climats, les odeurs. Abolissez les mythes, les cantiques, les djinns. Traversez les degrés, bâtissez des murs entre le noir, le blanc, le jaune et le bleu. Ne nommez plus les races, créez un seul humain. Criez comme un oiseau, le chant universel. Inondez l'univers des liqueurs fraternelles. Nous avons faim de paix, le chant de liberté. Nous avons faim d'amour, de jeu, de main, de cœur. Mélangeons à la nuit l'arabesque du jour. Et sinon sur le cœur, le dessin d'unité. Cultivons les vertus de paix et de chanson. L'homme n'a qu'un printemps, dans ce désert houleux. Profitons de ce temps pour égaler les dieux. Donnez-moi, dictateur, au serment. En papier. Je vais brûler vos cœurs et vos discours pompeux. Donnez l'illusion à la belle jeunesse. Tous les guépards des mondes n'ont pas votre colère. Je maudis vos projets et vos appâts trompeurs. Vos tours de comédie qui manquent de franchise. Donnez-moi en preuve vos spectres en diamant. Je vais casser ce bois et le vendre chèrement. Je donnerai l'argent aux enfants brimés. Je dirai à l'orphelin que la vie est immense et que nourrir l'espoir est toujours possible. Et si la nuit est noire, les étoiles l'égayent. Je suis le clair de lune dans votre opacité. Je suis la sentinelle qui remue la cité. Qui dit à Charlemagne d'adoucir sa fureur. Je sauve les barons que Roland sans cœur. Le soleil brille sur nos têtes, il éclaire aussi nos grands amis de l'autre rive. La lune berce les couchants épais, de l'autre côté il caresse aussi bien, noir soir d'amour. Les oiseaux chantent de belles notes dans les terres des cinq continents. Ils ne distinguent ni race ni frontières, car l'unité est leur loi première. Il n'est pas de privilégié, nous sommes tous des rois. Rêver d'une étoile ronde et bleue, une demi-moitié faite de marigots, de fleuves, de fontaines, douces amères et de rives bien laiteuses. J'ai vu une moitié d'un printemps éternel où les hommes incolores sont peints de jaune doré. Il n'y avait ni frontières, ni Afrique, ni Australie. On ne connaissait ni Amérique, ni Asie, ni Europe. Aucune mer d'azur ne divisait ses fleurs. Toutes les merveilles divines, les eaux et les forêts appartenaient tous à Chenier, à Cossy. Les uns adoraient la Loire et sa lyre. Les autres aimaient à se baigner dans l'Atlantique apaisé. Tous étions frères et Dieu était notre père. Il y avait bien de prénoms, mais un seul nom de famille. Les chrétiens mangeaient chez les humbles musulmans et les fidèles musulmans prêtaient la Pâque avec leurs frères. Les Samaritains offraient du vin à tout le peuple. Oh, que c'est beau ce fantasme. Concrétisons-le. Le vent souffle partout. Le gens tous des frères. Le gens tous des frères. Le gens tous des frères. Le gens tous des frères.